Merhabalar. Bugün size ClickUp adlı programı anlatmak istiyorum. Web sayfasına clickup.com yazdığınızda şu anda ekranda gördüğünüz yapıyla karşılaşacaksınız. Siteye girdiğimizde One App to Replace Them All diye bir ifade var. Yani kullanabileceğiniz pek çok aracın yerine sadece bir uygulama yeterli diye iddialı bir söylem var ClickUp'ın. Sayfaya direkt giriş yapmadan önce fiyatı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Pricing'e tıkladığımızda ClickUp iki tane seçenek sunmuş. Birisinde ücretsiz kullanım. Ben bu özelliğini sizlerle paylaşacağım. Zaten pek çok fonksiyonunu göreceğiz. İki tane seçenek sunmuş ClickUp. Bir tanesi ücretsiz kullanım. Burada 100 MB bir saklama alanı, unlimited bütün araçları kullanabilme, bütün farklı kullanıcılarla beraber çalışma ve iki faktörlü onay yani sisteme giriş özellikleri veriliyor. Bir de unlimited diye tanımladığı aylık $9 olan, hatta bunda yıllık ödeme seçerseniz $5 inen her ay için bir seçenek daha sunuluyor. Burada depolama alanı sınırsız hale geliyor. Listeler, panolar veya takvimlerle ilgili bir sınır ortadan kalkıyor. Entegrasyon sınırı ortadan kalkıyor. Panolarla ilgili sınırlar ortadan kalkıyor. Misafirlerinizi dahil edebiliyorsunuz. Onlara bir takım yetkiler verebiliyorsunuz. Ayrıca hedeflerinizi, portföyünüzü ve özelleşen alanları kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi gelin isterseniz bir giriş yapalım ve neler yapabiliyor program örneklerle tanımlamaya çalışalım. Kayıt işlemini yaptıktan sonra Welcome Gökhan Tekir demiş, hoş bulduk. Bizim görevimiz sizin işlerinizi daha verimli hale getirmektir. Tamam, bunun için birazcık zamanınızı alacağız. Evet, peki ilerleyelim. Bir workspace tanımlayacağız. Çalışma alanı adı Gökhan Tekir olsun, workspace olsun. Peki, bundan next diyorum. Bir renk seçin diyor. Ben genellikle böyle maviyi seçerim bu tip durumlarda. Sayfayı açtıktan sonra bir takım sorgulamaların neticesinde Customize how you work by enabling Click Apps demiş. Bazı özellikler var. Bu özellikleri aktif hale getirebilirsiniz. Örneğin öncelikleri tanımlamak, hashtag, etiketler yerleştirmek, özelleşen alanları kullanmak, birden fazla kişiye iş atamak gibi şeyler aktif burada gördüğünüz üzere. Fakat zaman tahminlemesi inaktif. Ben bunu istersem aktife çevirebilirim. Veya zaman takibi inaktifti. Bunu da aktife çeviriyorum. Farklı listelerin içindeki işleri görmek istiyorum diyorum. Kilometre taşlarını görmek istiyorum. Sprintleri görmek istiyorum diyebilirim. Ve bu evet böyle iyi oldu. Tamam, devam edelim. Başka bir uygulamayı buna bağlamak istiyor musunuz diyor. Hayır, istemiyorum. No thanks. Başka yerde hazırladığınız projelerinizi Asana'da veya Basecamp'te, Trello'da, buralardaki Jira'daki aktivitelerinizi buraya çekmek ister misiniz? Hayır, öyle bir niyetim yok. Peki. Evet, şimdi ClickUp'a başlayabiliriz. ClickUp'a girdiğiniz zaman size bir tanıtım videosu karşılar. Bu tanıtım videosunda geçebilirim. Herhangi boş bir yere tıkladığımda. Sonra şablonlar geliyor. Bu şablonlardan önerilenler, işte hızlı bir başlangıç yapabilirim, proje yönetimi olabilir, panoları kullanmak suretiyle ilerleyebilirim. Veya aşağıda basit proje yönetimi, yapılacak işlerin tamamlanması veya basit to-do'lar şeklinde liste gözüküyor. Daha farklı tabii ki şablonlar var ama ben burayı kapatıyorum. Evet, boş sayfaya ulaştığımda karşıma sol üst köşede ana sayfayı, bir takım uyarıları görebileceğimi söylüyor. Show More'a basarsam başka seçenekler de karşıma çıkacak. Esas kullanacağımız alan şuradaki Spaces dediği bölüm. Burayı Gökhan Tekir Workspace diye tanımlamıştık. Burada mesela bir space alanı var. Biz kendimiz yeni alanlar açabiliyoruz. Buradaki space'leri arkadaşlar projeler gibi düşünün. Şirketinizde başlayacağınız projeleri bu sol taraftaki space tanımının içine, hatta yeni bir space açacağınız zaman bu demek oluyor ki yeni bir projeye başlayacaksınız. Ben burada bir örnek yapmak istiyorum. Burada hazır zaten bir tane space açılmış.
Buradaki Space ile ilgili bir takım değişiklikler yapmak istiyorum. 3 noktaya tıkladığımda hemen altta Space Settings'i göreceksiniz. Tıklıyorum bu Space Settings'e ve bunun içine benim videolarımı seyrediyorsanız karavanda olduğumu biliyorsunuz. Burada diyorum ki karavanla gezi projesi yapmak istiyorum. Böyle eğlenceli bir proje olsun. Peki değişiklikleri gözden geçir. Sahibi benim. Bir takım avatarlar kullanabilirsiniz diyor. Geçiyorum, çok önemli değil. Siz bunları istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Birileriyle paylaşacak mıyım? Evet, şu anda sadece workspace, kendi workspace'im olacak. Kimseyle paylaşmayacağım. Aktivitelerin durumu vesaire gibi seçenekler var. Çok önemli değil. Bunları kaydet deyip yavaş yavaş başlayalım. Şimdi bir liste hazırlayabilirim yapılacak şeyleri düşünürken. Örneğin bir create list desem, buraya hazırlıklar diye bir başlık atalım. Bir liste hazırlayalım. Bakın, hazırlıklar başlığı altında aktivitelerimizi girebileceğimiz bir alan. Şimdi yukarıda hazırlıklar başlığını görüyorsunuz. Bunu liste olarak gösteriyor. İstersen bunu bir pano olarak da görmen mümkün. Burada hazırlıkların içinde yapılacak eylemler neler? Hatta bakın burada anlatmaya da başladı. Group by anything demiş. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Bu hazırlıkların içinde yapılacak şeyler neler ve bunlar tamamlanırsa sol taraftan sağ çekmek suretiyle tamamlayacağım. Hatta aktivitelere girelim. Mesela ne hazırlık olabilir? Öncelikle aracımın uzun yol bakımını yaptırmak istiyorum. Bu yapılması gereken işlerden bir tanesi. Madem yola çıkacağım, aracın içinde gerekli ön hazırlıkları yapmam lazım. Kıyafetlerimin hazırlanması gerekiyor. De buraya kıyafet hazırlama dedim ama ben bunu çok daha detaylı olarak düşünebilirim. Örneğin buna tıklasam kıyafetlerimin hazırlanmasını, bakın daha aşağıda subtask'ler ortaya çıkmış durumda. Alt aktiviteler. Hatta önce bana burada açıklama yazabileceğim bir alan. Yaz mevsimi için kıyafet seçimi. Alt aktivitelerde de subtask'in içine neler yazabiliriz? Deniz kıyafetlerinin hazırlanması, günlük kıyafetler, ek olarak ayakkabı, terlik hazırlıkları diyelim. Evet, eğer bu aktivitelerden herhangi birisini bitirirsem şuraya check atarım. Deniz kıyafetleriyle ilgili işim bitti. Bu bana biten işleri de burada görmemi sağlayacak. Hatta tamamlananları buradan çıkar gösterme dersem, bakın 2 tane aktivitem kalmış oluyor. Ben henüz bitirmedim diyeyim şimdilik. Burada bir attachment ister miyim? Bir dosyayı buraya aktivitenin içine yerleştirmek belki gerekebilir. Attachment'ı ekle dediğimde farklı yerlerden bu aktivitenin içine doküman eklemek mümkün. Kendim upload da edebilirim veya programın doküman üretme fonksiyonu var. Bu dokümanı bu aktivitenin içine gömmekte, yani yerleştirmekte mümkün olabilir. Onun haricinde Dropbox'tan, Google Drive'dan kullandığınız dokümanları da buraya yerleştirebilirsiniz. Peki, bu aktiviteyi kapatıyorum. Evet, bakın kıyafetlerin hazırlanmasının altta 3 tane aktivitesi olduğunu görüyoruz. Yapılacak bir aktiviteden daha bahsedelim. New task dedim. Gidilecek yerlerin belirlenmesi bir başka aktivite olabilir. Şimdi düşünün ki bu aktiviteler için ben zaman harcıyorum. Mesela aracımın uzun yol bakımını başlattım ve bu aktivitenin başladığını programıma söylemek istiyorum. Böylece ne zaman başladım, bunun için ne kadar uğraştım, bunların takibini yapmak adına yine aktivitenin içine tıklayarak sağ üst köşede created, ne zaman bu aktiviteyi yarattığım ve bu işle ilgili ne kadar uğraştığımın göstergesi var. Şuradaki play'e basarsam bu aktiviteyle ilgili şu anda uğraştığımın bir göstergesi tanımlanmaya başlayacak. Bakın zaman ilerliyor. Bu da bana şunu verecek. Bu aktivite üzerine şu kadar dakika, şu kadar saat uğraştın gibi bir sonuç çıkaracak. Bakalım, durduralım. Bakın 19 saniye geçti. Bu 19 rakamın 19 saniye geçti. Tekrar bastığımda iş devam edecek. Hatta sağ alt köşede de bir sayaç çalışmaya başladı. Şu anda bir 11 saniye daha oldu. Çünkü o 19 saniyenin üzerine yazacak.
Bir durduralım tekrar. Bakın 37 saniye oldu toplam. Hatta bazı durumlarda bunu çalıştıramayabilirsiniz. Siz kendiniz bir iş yaparsınız, unutmuş olursunuz. Bir yarım saat geçer. Gerekirse siz kendiniz elle, manuel olarak şu kadar dakika ben bunun için efor harcadım diye not tutmanız da mümkün. Böylece bu iş için harcanan efor sizin eforunuz. Artı başkaları çalışmışsa bu aktivitede, başka kaynaklar atadıysanız onların eforları da birleşecek ve toplamda kaç adam saatlik bir iş olduğu, iş bittiği zaman karşımıza çıkacaktır. Peki biz bu aktiviteyle ilgili bir süre tahmininde de bulunabilirdik. Bakın Estimate Task'e tıkladığımda ben bu işin bir günde tamamlanabileceğini düşünüyorum. O zaman bir day diye yazarsam 8 saatte tamamlanacaktır. Peki başka ne yapabiliriz? Bu işin belirli tarihe kadar bitmesi gerekiyorsa due date diye bir tanım yapmışlar. Bugün 19 Mayıs. Diyorum ki 20 Mayıs'a kadar bu işler bitmiş olsun. Evet, buraya bir tarih atacak. Hatta tomorrow diye, yani yarın bu işin bitmiş olması gerektiğine dair bir ifade görüyoruz. Gecikme olursa eğer o aktivitede program bana uyarı da verecektir. Sağ tarafta da bir izleyiciler listesi. Bu aktiviteyi kimler takip ediyor? Bu aktiviteyi paylaşmak söz konusu. Share deyip kimlerle paylaşacağıma karar verebilirim. Public sharing dersem bu aktiviteye özel bir link açılıyor. Bu linki ilgili kişiye göndererek yine ClickUp programıyla bu aktiviteye kişilerin müdahale etmesini de isteyebilirim. Hatta ekstra özellikler de açılmış bakınız. Hangi bilgileri ulaşabilsinler? Hangi bilgileri paylaşmak istiyorsunuz? Bunlardan bazılarını, mesela önceliğini, due date'ini, description'ı kapatmak istiyorum. Diğerlerini görebilsinler diyebilirim. Bu linki bu şekilde copy code dediğimde birilerine gönderirsem veya public link. Çünkü embed code derseniz web sayfanızın içinde bir yere, kendinize ait bir web sayfanın içine bir yere yerleştirirsiniz. Copy link derseniz ilgili kişi burada sizin izin verdiğiniz yetkilere ulaşma imkanı bulacaktır. Peki bunu da kapattık. Yine bu sayfamı tamamen kapatayım. Bir aktiviteyi bitirdiğinizde ise, eğer aracın uzun yol bakımı işi bittiyse, bakın sadece Todo'dan Complete'e çekmek suretiyle işin tamamlandığını ClickUp programına söylemiş oluyorum. Fakat sadece list, yani yapılacak işlerin sırası veya pano yapıları yok. Çok farklı görseller de var. İşte o görsellere ulaşmak için bakın şu anda list ve board zaten açık ama calendar, buna tıklarsam bir takvim olarak proje planımı görebileceğim. Şuraya Add View diyorum. Şu anda bir takvim açıldı. Eğer ben aktivitelerime, board'daki aktivitelerime şu tarihe kadar yapılsın dersem burada gözükmeye başlayacak. Bir tanesine söylemiştim aslında ama o da tamamlandığı için burada gözükmüyor. Hemen gidilecek yerlerin belirlenmesi. Buna tıklayalım ve buna bir tarih verelim. Due date. Bunu da 21'ine kadar bitirmiş olmam lazım diyorum. Kapatıyorum. Şöyle kapattık. Şimdi calendar'a gidip bakarsak, bakın gidilecek yerlerin belirlenmesi takvim üzerinde son tarih olarak gözüküyor. Yani bu tarihe kadar bu işi bitirin. Peki başka bir görsel ekleyelim. Gantt çok kullandığımız diyagram tabii ki. Bunu da Gantt seçtikten sonra görüntüye ekliyorum. Bakın bir tane aktivitem, arabacının yol bakımı tamamlandı bu iş zaten. Ama aşağıda gidilecek yerlerin belirlenmesi Gantt diyagramı haline geldi. Hatta bunu uzatabilirim. Bu kadar kısa değil de şu kadarlık bir gün, yukarıda nasıl takvim var. Yeni aktiviteler buradan yazmam mümkün. Bu aktivite ne olsun bu sefer? Alışverişin yapılması. Alışveriş yapılması diye yazdım. Şurada see more on your chart. Bunu şimdilik kapatıyorum. Evet. Bu aktiviteyle ilgili bir tarih belirlemem lazım. Daha sonra belirli bir zaman aralığı verebileceğim. Yine due date'e gidip bugünün tarihini seçeyim ya da yarının tarihini seçeyim, 20 Mayıs'ı. Kapatalım. Şimdi artık Gantt üzerine gözükmeye başlayacak. Fakat ben bu aktiviteyi illa bugünden başlatmak zorunda değilim. Biraz daha uzun ve hatta gelecek haftanın aktivitesi olsun dersem biraz daha kaydırabilirim. Önce gidilecek yerleri belirleyeyim, sonra alışverişe çıkarım. Hatta bu aktiviteyle ilgili tekrar içine girip şöyle bir şey de yapmak mümkün.
Bakın şurada sağ üst köşede Task Settings var. Buna tıkladığım anda Convert to Subtask, alt aktiviteye çevir, Convert to List, listeye çevir. Ama Dependencies var ki proje yönetiminde Finish to Start'lar, Start to Start'ları tabii ki hatırlayacaksınız. Nereye bağlamak istiyorsun bu aktiviteyi diyor. Bir bekleme faaliyeti, bir engel mi yoksa bir başka aktiviteye mi bağlamak istiyorsun? Ben aktiviteye bağlamak istiyorum. Peki hangi aktiviteye? Gidilecek yerlerin belirlenmesine bağlamak istiyorum dersem ve bunu da bakın task'ler olarak geldi. Tamam dersem aktivite bağlantısını gerçekleştireceğiz. Şimdi bunu bir daha kapattığımızda evet, kapattıktan sonra bu iki aktivite arasında bir bağlantı olmasını, yani MS Project'teki gibi göstermesini bekleyebilirsiniz ama ne yazık ki öyle bir özellik yok. Onun yerine bu aktiviteyi yapacak, yani gidilecek yerlerin belirlenmesi, bu aktivitenin içine girdiğinizde burada linked to, alışveriş yapılması diye bir bağlantı yapıldığını görüyoruz. Yani aktivitenin içinde bu bağlantılar karşımıza çıkıyor. Tabii bağlantının bir yerde doğru olmaması, tam net olmamasından dolayı şöyle hatalar da ne yazık ki gözüküyor. Mesela yol hesaplamalarında kritik yol analizi yapacağını iddia etmiş. Bunu tıkladığınızda sadece alışverişin yapılması kritik yoldaymış gibi gözüküyor. Halbuki gidilecek yerlerin belirlenmesi, bu da bir aktivite, finish to start da birbirine bağlı olduğu için bunun da kritik yolda olması lazım. Buna karşı bollukları göster dediğimizde yani tamamen yanlış bir gösterim karşımıza çıkıyor. Bu ikinci aktivite, yani gidecek yerlerin belirlenmesi aslında finish to start bağlı olduğu için bolluğu olmaması lazım. Bu da kritik yol analiziyle ilgili bir konu. Yani sonuçta MS Project gibi bir sonuç beklemek hata olur böyle bir yazılımdan. Amacı çok da böyle kritik yol hesapları yapmak değil zaten. Peki başka hangi görseller var? Bakalım. Tekrar view diyorum. Kutu görseli varmış. Box'a tıklayıp bunu da ekle diyorum. Buna tıkladığımızda Unlimited Plan Feature diyor. Bunun için ücretli versiyona geçmemiz lazım. Yani ödeme yapmamız lazım. Burada da kutuların içinde bir dashboard görseli, kaç aktiviteniz başlamış, bütün projenin yüzde kaçındasınız, bunları gösterecek bir yapı. Şimdi geçiyorum. Eğer siz ücreti öderseniz bu özelliklerden yararlanabileceksiniz. Bir başka görsele geçelim. Timeline görseli var. Bunu açalım. Gantt'a benzer ama bu sefer aktiviteler aynı hizada yer almış. Hangi aktivite hangi tarihler arasında yapılacak onu gösteren bir yapı. Geçiyorum, bu basit bir özellik. Başka bir görsel ekleyelim. Table diyelim. Table'da ne oluyor? Add view dediğimizde. Şimdi table'a baktığımızda kıyafetlerin hazırlanmasının altında 3 tane aktivite var. Bunların hepsi statüste yapılacaklar listesine gözüküyor. Ben bunlardan bir tanesi, mesela ayakkabı, terlik vesaire, bunu hazırladığımı programa buradan da söyleyebilirim. Bunu bastığım anda listeden çıkacak. Bu tamamlandı haline gelecek. Bakın, kayboldu o aktivite. Bu zaten kıyafetlerin hazırlanmasının bir alt aktivitesiydi. Bir başka görsel, bir başka görsele bakalım. Mind map, zihin haritası şeklinde göstersin. Aktiviteleri nasıl görmek istersiniz şeklinde task veya blank diye tanımlamış. Biz task'e tıklayalım. Şimdi hazırlıkların altında neler var? Bu bölüme geldiğimde önce hazırlıklar grubunu görüyorum. Ana iş paketini. Sonra altında kıyafetlerin hazırlanması, gidilecek yerler, deniz kıyafetleri diye. Şu kıyafetlerin hazırlanması zaten kendi içinde bir daha açılmış. Bu artıya bassam da bir daha alt başlıklar burada gözüktüğü için bir daha açılmayacak. Loading diyor ama burası bir miktar yanlış çalışıyor diyebilirim. Burayı kapatalım. Bu da bir zihin haritası görseli. Bir başka görsele geçelim. İş yükleriyle ilgili, workloadlarla ilgili bir görsel var. Tıkladığımda eğer birilerini göreve atasaydım, burada unassigned, kimin hangi gün kaç saatlik işi var şeklinde bir görsele sahip olacaktık. Böylece kaynaklarımıza fazla iş yükleyip yüklemediğimizi görmek mümkün olacaktı. Tabii bunun için atadığınız aktivitenin süre tahminlerini de yapmanız ve hangi tarihe kadar o işleri bitirmesi gerektiğini söylemeniz gerekiyor ki bu fonksiyon etkin bir şekilde çalışsın. Aktivite görseline geçelim.
Evet, burada ise aktivitenin tek tek bir tarihçesi tutuluyor. Örneğin alışveriş yapılması aktivitesi. Bunu 14 dakika önce açmışım. Daha sonra bir due date girmişim 13 dakika önce. Sonra bir start date tanımlamışım. Sonra bir link bağlamışım gidilecek yerlerin belirlenmesi. Yani her aktivitede birden fazla insan çalıştıysa o aktiviteye bir takım notlar tutmuş olabilirler. O aktivite devamlı bir tarihçe tutar. Böylece aktiviteyle ilgili nelerin yapıldığını buradan çok rahat görebilirsiniz. Peki devam edelim. Bir başka görsel harita diye geçiyor. Bu haritaya tıkladığınızda karşınıza Amerika'yı gösteren bir harita geliyor. Aslında hangi aktivitenin hangi şehirde, hangi lokasyonda yapıldığını girebilmeniz gerekiyor. Fakat ne yazık ki bu fonksiyon çalışmıyor. Aktivitelerin içine bir lokasyon girmeniz mümkün. Fakat o lokasyonu bu haritada ne yazık ki göstermiyor. Bunun en kısa zamanda düzeleceklerdir diye tahmin ediyorum. Bir görseli burada tanımladıktan sonra ondan nasıl kurtulabilirsiniz? Şurada farklı farklı şu anda en üst menüye bakarsanız mouse'umun olduğu yere bir map görselinden kurtulmak istiyorum. Bunu tıkladıktan sonra sağ üst köşede yine delete view var ve tıkladığınızda bu haritadan kurtuluyorsunuz. En son mind map üzerine çalışmıştık. Bunu gösteren bir yapıya dönüşecek. Yeni bir görsel, dokümanları gösteren bir ifade var. Tıklayalım dokümanlara. Bunu da açalım. Hiçbir doküman hazırlamadığım için şu anda boş bir sayfa geldi. Blank page. Ben bununla ilgili proje ilerleme raporu gibi bir şey yazayım. Projemizde SPI yani zaman çizelgesi performans endeksi 1.05 olsun. 1.05 CPI'da 0.97 olsun. Evet, bunu da hangi tarihte yazdığım zaten belli. Bu yapıyı kaydedersem projenin ilerleme durumunu 2 satırda anlatmış olurum. Evet, proje ilerleme raporunu hazırladık. Şimdi bir aktivitenin içine ben bir doküman eklemek istersem Gantt'a geçip örneğin alışveriş yapılması ile ilgili bir aktivitem var. Bu aktivitenin içine bazı bilgiler eklemek istiyorum. Attachment en altta yer alıyor. Bunu dışarıdan bir dosya değil de kendi programın kendi dokümanına eklemek istediğimden dokümana tıklıyorum ve alışveriş listesi yazıyorum buraya. Alışveriş listesi diye ayrı bir Word dosyası gibi hazırlanıyor. Ben mayo almak istiyorum. Güneş kremi almak istiyorum. Terlik alalım yanımıza. Bu kadar yeter. Bu haliyle zaten direkt kendisi kaydeder. Kapatırsam bakınız o aktivitenin içinde artık bir alışveriş listesi hazırlandı ve bunu tıkladığımda tekrar aktiviteyi detaylı görebileceğiz ya da dokümanı detaylı görebileceğiz. Bu dokümanda bile farklı özellikler var. Örneğin ben bu dokümana alt sayfalar ekleyebilirim. Şu anda alışveriş listesinin altına yeni bir sayfa eklemek istersem, bakın burada untitled, bir üstte ise yine alışveriş listesinin kendisi gözükmekte aslında. Yani sayfa içinde sayfalar yaratmanız mümkün. Bu alışveriş listesi dokümanını gerekirse başkalarıyla da paylaşabilirim. Public link demek suretiyle bu linki başka birisine gönderdiğimde açılmasını sağlayabilirim. Böylece bir başkası da bunu okuyabilir. Peki, tekrar bu sayfayı da kapatalım. ClickUp denen programda birden fazla projeyi aynı anda yönetebiliyorsunuz. Bu güzel ve oldukça da basit bir işlem. İşte sol taraftaki space komutuyla, space alanlar bölümüyle istersem add new deyip yeni alanlar açabileceğimi söylemiştim. Dashboard diye bir bölüm var. Kendinize kolayca verilere ulaşabilmenizi sağlayacak bir fonksiyon. Aynı anda birkaç projeyi takip edebilmenizi de kolaylıkla sağlar. Add Dashboard'a tıkladığımızda şuradan artıya basarsak bir dashboard alanı açılıyor. My Dashboard diyelim buna. Hatta bir tane fazladan açtık. Onu kapatalım. Evet, kapandı. Şimdi şurada Add Widget diyor. Add Widget'e bastığımızda bazı özellikler ücretli fonksiyonun içinde var. Şuradan Custom'a tıklarsam
İşte line chart, bar chart, battery chart gibi böyle farklı farklı görseller hazırlamışlar. Bunlar şablon aslında. Biz featured diyelim ve aktivitelerimizin listesini görmek istiyoruz. Task listi göster. Hangi projelerdekini, birkaç projeniz varsa hepsini bir arada burada görmeniz mümkün oluyor böylece. Bu yüzden çok önemli bir özellik. Aktivitenin durumunu görecek ama alt aktiviteleri de göstersin. Arşivlenen varsa, kapanan varsa bunları da göstersin. Ben burada bir örnek yapmak istiyorum. Add Widget'a basarsam, evet bakın aktivite listesi bu hazırlıklar içinde ve tabii ki bunu biliyorum, ben karavanla alakalı demiştim. Eğer başka bir projeyi seçseydim bana kategorize edecekti. Şu projenin şu iş paketinin altında şu faaliyetler var diye gruplayacaktı. Şu anda işte yapılması bitmiş olanlar ve yapılmayı bekleyen faaliyetler alt aktivitelerle beraber karşımıza çıkıyor. Bir altta ise sol tarafta dokümanları göreceksiniz. Şu ana kadar hazırladığım tüm dokümanlar. Bakın proje ilerleme raporu hazırlamıştım. Alışveriş listesi hazırlamıştım. Bunların detaylarına buradan da ulaşabiliyoruz. Yukarıda ana sayfada benim yapmam gereken aktiviteler, işler bana atanmışsa eğer, şu anda direkt kendime atamadığım için burada görmüyorum. Geç kalan bir şeyler varsa bu listede çıkacak. Yakın zamanda yapmam gereken veya zamanlanmamış aktivitelerin hepsi burada gözükecektir. Notification, özellikle uyarılar. Belirli tarihlerde uyarı alabilirim aktiviteler bitmediyse eğer. Bir başka arkadaşım çalışıyorsa projede, bakın şu anda ben aktifim, sabah saat 7'de çalışmaya başlamışım. Benden başka takip etmeme imkan olan kişileri burada görebileceğim. Hedefler olabilir projemde. Bu hedefleri tanımlayıp o hedeflere ne kadar yaklaştık, bunu görmek mümkün. Bir tane tanımlayalım isterseniz. Hedefin amacı tabii ki yola çıkmak olsun bizde. Okey diyelim. Şimdi track your progress diyor işte. Bu hedefe yönelik aktiviteleri tanımlayıp yüzde kaçtayım sorusunun cevabını vermem için bana bir gösterge sunuyor. Bu proje için, bu hedef için bir tarih atamak istiyorum. Diyorum ki ben bunu işte gelecek hafta 24 Mayıs'ta gerçekleştirmek istiyorum dedim. Bundan sonra yapacağım aktiviteler ilerledikçe bu hedefe ne kadar yaklaştığımı görebileceğim. Şimdi yola çıkma hedefinin alt hedeflerini tanımlayabilirim. Mesela create a target diyorum. Bakın break your goal down into pieces. Parçalara bölün esas hedefinizi. Böylece ana hedefinize ne kadar yaklaştığınızı belirlersiniz. Bu açıdan gerçekten motive edici bir fonksiyon. Mesela alışverişin tamamlanması benim için bir hedef, bir kilometre taşı. Şuna okey dersem, hatta owner olarak kendimi seçebiliyorum. Tamam, okey. Type of target, şuna bir okey diyelim. Hedefin tipine karar verelim. Number mı, true false mu, currency mi, task mi demiş. Bu bir task olacak. Bir aktivite ekle. Var olan aktivitelerden bir tanesini seçebilirim. Alışverişin yapılması diye şuraya bir şey seçtim ve okey dedim. Böylece eğer bu aktiviteyi tamamlarsam yukarıda bir ilerleme kaydedeceğim. Alışverişin tamamlanmasını gidip aktivitelerimden, Space'ten giriyorum. Karavanla gezi projesindeyim. Evet. Bunun için de board'a geliyorum. Alışverişin yapılması aktivitesini complete'e atıyorum. Bunu attığım anda iş tamamlandı. Gidip hedeflerimize bakalım. Bakın yola çıkma hedefimizde %100 tamamlandı. Hatta buna tıklarsam bana az önce bir kompeti patlaması da yaşandık. Bir aktiviteyi bitirerek hedefimize ulaştığımızı görebiliyoruz. İşte kaç aktivite tanımlarsanız ona bağlı olarak yukarıda yüzde ilerlemenizi takip edebileceksiniz. Evet, ClickUp programı genel hatlarıyla bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur bu anlattıklarım. Siz de kendi projelerinizi yönetirken böyle bir yazılımdan faydalanırsınız. Bir başka yazılımda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız diyorum.